La presidencia del Consejo de Ministros emitió un decreto supremo en el que declara el estado de emergencia por 60 días calendario en varios distritos de Ancash, Apurímac, Cusco, Huancavelica, Lima, Loreto y San Martín por el impacto de daños a consecuencia de las intensas precipitaciones. Se trata de 38 distritos cuyas autoridades de gobiernos regionales, locales y defensa civil deberán actuar en coordinación con diferentes ministerios para ejecutar las medidas y acciones de excepción y las necesidades de rehabilitación que puedan ser necesarias. El decreto publicado en la edición extraordinaria del diario El Peruano lleva la firma de la presidenta Boluarte y el presidente del Consejo de Ministros, Alberto Tarola, y varios ministros de Estado.